Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الولي الحميد العظيم المجيد الفعال لما يريد ذي العرش المجيد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. لا إله إلا الله قبل كل شيء. لا إله إلا الله بعد كل شيء. لا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. أما بعد. Yang kita sama-sama hormati, yang kita sama-sama cintai bersama, Kakanda Tiang Tuan Guru Salman Al Farisi KH, selaku pendiri Pondok Pesantren Nurul Mujahidin, NW Penunjung. Kita doakan beliau semoga tetap sehat walafiat, panjang umur, tetap istiqomah membimbing kita, mudahan tiang pelungguh sami bareng kance beliau leman dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang tiang hormati selapuq jamaah tiang, jamaah Majelis Taklim Pondok Pesantren Nurul Mujahidin, NW Penunjung, khususnya selapuq wali santri-wali santri, wali santri saq laeq maupun wali santri saq baru, yang tiang hormati karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang tiang cintai juga anak-anak tiang, adik-adik kita semua, anak-anak santri banin banat Pondok Pesantren Nurul Mujahidin, NW Penunjung, saq laeq maupun saq baru. Mudah-mudahan anak-anakku semua tetap sehat walafiat, panjang umur. Mudah-mudahan selama menimba ilmu di Pondok Pesantren Nurul Mujahidin, anak-anakku semua tetap diberikan kesehatan dan mendapatkan ilmu yang barakah setelah pulang ke rumahnya nanti. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, wa annallaha indahu ajrun azim." Wa'lamu annama amwalukum. Ketahuilah, adeqn pade taoq basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annama amwalukum, sesungguhnya harte bende, harte bende saq sampun teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa auladukum, dan anak bejejarin tiang pelungguh sami, fitnah, adalah fitnah niki artian ujian. Jadi harte bende saq sampun tiang pelungguh sami tebiang siq Allah, dait bejejarin tiang pelungguh sami saq tebiang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki adalah ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pelungguh sami teuji siq Allah, isiq harte bende dait isiq anak-anak, isiq bejejari. Laguq alhamdulillah, lamun dengan toaq, dengan toaq saq berani pisah kance bejejari, demi bejejari sukses di dalam menuntut ilmu, insyaallah, ndeqne saq lueq laloq tiang pelungguh teuji siq bejejari niki. Jadi bejejari niki ujian. Napi? Ujian bejejari niki. Ujian leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tiang pelungguh sami. Lueq dengan tertipu isiq harte bende, sampai-sampai melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq tertipu isiq bejejari, sampai-sampai melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq alhamdulillah, pelungguh sami terutama wali santri saq wah laeq, berani pisah kance anakne. Wali santri saq baru, berani pisah kance bejejari. Niki artin tiang pelungguh sami bekangen oleh bejejari niki. Napi artin? Ite bekangen oleh bejejari niki. Berembe idap kangen temangkin oleh bejejari saq pisah silaq. Penjengokan saq pire kali niki? Penjengokan saq kepire kali? Saq kedue, zur ghiban tazdad hubban, jarang bertemu menambah cinta. Zur ghiban tazdad hubban. Jarang tebedait kance bejejari, semakin beromboq kangen teniki. Nah, niki jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zur ghiban tazdad hubban. Jarang tebedait kance bejejari niki semakin menambah kecintaan tejaq bejejari. Berembe idap tejaq bejejari temangkin silaq. Mungkin lamun leq bale taoqn ngendeng kepeng, tegedek-gedek diriq, nggih. Laguq lamun leq pondok ndeq uah tendeng. Berembe wah mangan ke anak ketu. Semakin tumbuh rase kangen tejaq bejejari niki. Laguq ie aran dengan toaq saq tetu-tetu bekangen oleh bejejari, berani pisah kance bejejari. Pisah untuk ngapain? Tentunya pisah untuk mencari ilmu. Ndeq pisah untuk mencari dunia, tapi pisah untuk mencari ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq betul nangis-nangis mangkin. Lemaq seneng-seneng lamun wah pade beleq. Adeq nekende, adeq teh bareng-bareng pade nangis mangkin. Lemaq te bareng-bareng pade tersenyum, seneng lamun wah bejejari tetao nganjeng leq masyarakat, tao nganjeng nyampaikan kebaikan, tao nganjeng betenaq amar ma'ruf nahi, Masya Allah, ie tao seneng laloq lemaq tuh. Lamun wah bejejari tetao nganjeng leq julu jamaah, terus tujuan nganjeng anak bejejari niki tenaq kebagusan. Laguq lamun mangkin tiang pelungguh sami ndeq mele serah bejejari leq sekolah, ndeq tejaq nangis mangkin. Laguq lemaq lamun wah beleq bejejari, tepiaqang pesusah doang siq bejejari. Sekediq-kediq ie pete pelungguh, sekediq-kediq ie jauq anak batur, Sekediq-kediq ie tedait mabuk. Sekediq-kediq ie tedait bulu senggigi. Nangis pelungguh sami lemaq niki. Angkaq ie buat tiang pelungguh sami, adeqn saq ndaq lueq lalo isiq tetuji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, perhatiang due jarin leman mangkin. Perhatiang due jarin niki. Nah, sampun tiang uiq lalo ojok taman bunga. Oleh apa? Leq taman bunga, leq kekembang. Apa bahasa Inggris saya kekembang, nggih? Leq kekembang niki macem ruen kekembang niki. Leq sempat tiang ngeraos kance ipin kekembang saq bejual niki. Apa basen tiang ojok ipin kekembang niki? Seneng beserioq kekembang niki, ndang bahasa lain. Seneng tu. Sehingga ie bagus, ie kembe nampe bagus, sehingga side rawat ie. Menuan juaq anak side, tiang bilang sama ie. Tiang badaq ie, lamun derawat bije jarin leman mangkin, lamun wah jari kekembang lemaq, insyaallah selapuq dengan seneng nyerioq. Lamun wah dengan seneng nyerioq oleh bije jarin, apalagi pelungguh sami saq upit bije jarin. Nah, tetu-tetu makan, silaq tetu-tetu lepas bije jarin untuk nuntut ilmu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga napi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innad dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha illa dzikrallah aliman wa muta'aliman." Innad dunya, sesungguhnya dunia niki, basen Rasulullah. Sesungguhnya dunia niki. Apa taoq mangkin araq niki? Dunia. Sesungguhnya dunia niki, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wah tebenci siq Allah. Wa ma fiha, dait ape-ape saq araq leq dunia niki selapuq tebenci siq Allah. Termasuk pelungguh sami araq leq dunia niki, nggih. Tebenci siq Allah, telaknat siq Allah. Ndeq tedemenang siq Allah. Ie kemben, sengaq dunia niki lueq lalo dengan tertipu siq dunia niki. Dengan alim, dengan soleh, baun tertipu siq dunia niki. Sampai-sampai melupakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampoq tiang pelungguh sami ndeq neken-neken lalo pete dunia. Laguq ndeq lupaq kewajiban tiang pelungguh sami ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq dengan-dengan lupaq gawe kewajiban ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teumpamaang, lamun araq dengan lupaq ojok Deside Allah gare-gare dunie, teumpamaang, maap-maap, maap-maap, beli-beli ndeq napaq tiang paran pelungguh sami, teumpamaang siq Rasulullah maraq acong. Ad-dunya jifatun wa tullabuha kilabun. Dunia niki ibarat bangkai, dan yang mengejar-ngejarnya adalah anjing. Coba iye base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, "Ad-dunya jifatun wa tullabuha kilabun." Dunia niki maraq ibarat apa? Bangkai. Pade bangke niki? Demen rambut bangke? Iye bangke saq paling bais bangke manusie. Hei, jemaah, bangke saq paling bais bangke manusie. Bangke saq paling bais bangke manusie, karena selapuq tekaken isiq manusie niki. Selapuq tekaken isiq manusie niki. Lamun manuk potong mungkin gan, perilet doang kakenan. Lamun manusie niki manuk-manuk mate masih kaken ya. Tegorok, ya. Tegorok lagi. Sampi mate, kaken sesegera, sampi idup jadi kelorong endah. Manuk mate, kaken sesegera manuk idup tekaken memang dikawe bae. Masya Allah, nggih. Mele tetumpamaang maraq basong, isiq Rasulullah, dendeq tertipu isiq dunie niki. Napi maksud? Lalo pade begawean, napi pun usahe niki, sehina apapun, silaq, bebeburu geros, bebeburu batu, silaq. Laguq dendeq tinggalang Deside Allah Subhanahu. Tetep gawe perintah Allah niki. Nah, lamun tiang pelungguh sami lupaq ojok Allah, teumpamaang pelungguh sami maraq apa? Apa bahasa halus nacong niki, Pak? Apa bahasa halus dia seneng nyebut? Nah, bebek. Hah? Ini kena boteq lain, boteq kerja. Apa, Mbak? Oh, sang anu, sang yang sesatuan, apa sesatuan, nggih? Nggih. Apa? Arane ya alus gati, omane anjing masih lah. Nggih. Waalaikumsalam. Sai-sai tertipu isiq dunia. Ngaji ndeqne mele, nggih. Sembahyang ndeqne mele. Paran diriq jaq kurang doang rezeki, siq gare-gare misal sembahyang araq 5 menit. Ya Allah. Padahal rezeki niki araq saq jamin. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Dan tiadalah binatang atau yang bernyawa atau yang apapun, pelungguh sami termasuk bernyawa. Leq dunia niki, wah terjamin rezeki insya Allah, ndeq tulak resah-resah. Ndeq tulak napi? Ndeq tulak resah-resah dia, yang penting pelungguh sami tete jari wah. Masalah saq napi aran? Saq mauqang niki Allah lah minta aturan. Pade maraq pelungguh sami mancing ini. Sai demen mancing tuh. Pade maraq ibarat dengan mancing. Tugas tiang pelungguh sami ndeq napaq bau empaq no. Tugas pelungguh sami no pasang apa aranne? Siap apa? Siap pemales. Tugas ini. Terus siap apa anda? Siap apa? Siap barang. Pasang kail apa no? Sino mancing no ane, terus tasiq ubal-ubal, selapuq. Ke lalo jok ndaraq no. Pesisi. Ha, ke lalo tu. Tu saut tu jok apa aran no. Segare anu niki pancing niki. Enggak ada tugas tiang pelungguh sami niki. Mun tegena mancing. Enggak tugas niki. Ndeq napaq tugas pelungguh sami saq dateng empaq, saq bau empaq niki. Allah. Bareng rumah tegelep ndaraq no. Kepeng keluar habis siq kebeli barang macem waktu kebes tersita siq empaq niki leq dateng-dateng tele kenombeng kebideng beng keleceng. Ya tengaq pante ini ngerumun-rumun. Iya araq kenen Allah saq lain. Sang ndeq tebeng leman sanu bare leq bale teng dateng dagang empaq no. Iya kenen. Dateng dagang empaq tele bale ndeq tebeng susah aran insya Allah niki. Mane, ndeq tebeng susah tu araq tugas dengan jawab empaq tele bale, niki dagang-dagang empaq niki. Laguq araq endah tukang pemancing maraq uni, si adeq saq teparan ndeq kecewe, si senine anak uni beli empaq uni. Oh, berakal tukang pancing endah. Jadi berakal anak tukang pancing. Laguq dari tukang pancing, tukang pancing saq beriman. Apa pun pegawe jadi beriman. Apa pun lamun wah wayen ngebang, azan, engkah jadi mancing. Dekati saq pemilik empaq niki. Dekati saq pemilik apa aran dalam penaret. Apa penaret apa aranne? Dekati saq pemilik apa saq ngintuk tuak. Dekati ye. Lamun tuh dekati saq ye, dakaqne kering bareng napi aran. Dakaqne kering wah yen jaq tutu sebenar jaq taret niki apa aran. Dulu nau laguq lamun tetoat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Allahu yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah saq lapangkan rezeki bagi siapa yang dikehendaki, dan Allah saq persulit rezeki bagi siapa yang dikehendaki. Allah yang punya aturan. Mau rezeki mengenai urusan dunia niki jamaah, ndeq tulak bingung-bingung. Wah araq jari jamin pelungguh sami. Napi saq teresahang, rezeki lemaq leq akhirat teresahang. Lamun rezeki saq leq akhirat saq jamin. Diriq tiang pelungguh sami jamin tuh. Lamun leq dunia saq jamin tuh. Allah jari jamin lamun rezeki leq dunia niki. Ndeq tulak bingung-bingung. Allah jari ciptaang pelungguh sami, Allah siq tiang pelungguh sami mangan nginem, base kasar. Bekelor niki. Segera Allah, wah piaq pelungguh sami pun dia bantu mangan nginem, berarti Allah zolim artine niki. Sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala haramang saq aran perbuatan zolim. Masa Allah nyakiti pelungguh sami? Mangkin silaq pelungguh sami ndeq kembe-kembe lalo berusahe jok mbe-mbe, laguq ndeq lupaq gaweq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq base Rasulullah saq baruq, Sesungguhne dunie taoq tiang pelungguh sami tinggal mangkin niki, ie tebenci siq Allah. Ie telaknat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia selapuq isi-isi niki milu tebenci siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq base Rasulullah, araq telu ndeq tebenci base Rasulullah. Araq telu ndeq telaknat isin dunie niki. Illa, kecuali base Rasulullah. Ulang sekali, "Inna dunya mal'unatun." Sesungguhnya dunia ini wah tebenci, wah telaknat. Ape base side wah tegedekang. Di selapuq isi-isi dunie niki wah tegedekang, wah tebenci siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa, kecuali, ape base pelungguh sami kecuali niki, ya? Ape base kaq, base Padang Guru? Napi? Base zaman-zaman, kecuali. Kecuali, nggih. Kecuali saq ndeq tebenci, saq ndeq tegedekang araq telu. Araq pire? Nani bare jauq kalu-alu ulih barang niki. Ie aran kalu-alu barang niki. Telu saq ndeq tebenci siq Allah leq dunie niki, araq penduduk dunie niki. Saq pertame, zikrullah, dengan-dengan selalu berzikir kepada Allah. Dengan-dengan selalu inget ojok Allah. Nah, berembe? Kadang teinget Allah. Kadang teinget Allah. Sang lamun tekundang zikir doang pun teinget Allah. Sang penyeribu doang pun teinget Allah. Oh, tetep inget Allah. Leq montor, lampaq, kenjek-kenjek tindoq, kenjek-kenjek ngawis, kenjek-kenjek kendang dah. Kenjek-kenjek, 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 silaq. Inget Allah. Lamun inget Allah, pelungguh sami pun teinget isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq kebalikan, lamun pelungguh sami lupaq ojok Allah, Allah pun lupaq ojok pelungguh sami. Aneh. Mele tetep teinget isiq Allah atau mele telupaq isiq Allah? Lamun temele tetep teinget isiq Allah, tetep inget Allah. Lamun temele tekangen isiq Allah, tetep zikir, inget Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Hanya dengan mengingat Allah hati akan menjadi tenang. Mele tenang. Mele tenang. Mele tenang. Obat ate biar saq tenang tetep inget Allah. Zikir ojok Allah. Kembeq? Sering tebace siq imam kan? Ayo, dari imam niki. Ala bidzikrillah, hanya dengan mengingat Allah. Nih, hanya dengan mengingat. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Hanya dengan mengingat Allah hati akan menjadi tenang. Tidak akan kurang-kurang beras, kurang-kurang keteng, laguq tetep inget Allah, tenang ite. Yo, laguq ite Ustaz, lamun te ndeq bedoe kepeng, girang te ndeq tenang. Ye kembeq lamun te ndeq girang tenang, lamun ndeq araq kepeng. Sehingga ketenangan tiang pelungguh sami niki, ye sandarang oleh kepeng niki. Girang ndeq tenang lamun ndeq bedoe beras. Girang. Coba awas nine dah tunggu. Ah, terima jari lah sengan. Coba inaq-inaq tiang. Narari-narari tiang selapuq bejawab. Lamun ndeq araq beras ini ndeq tenang. Ini ndeq tenang lamun ndeq araq beras. Hah? Ini ndeq tenang. Iye kembeq, silaq iye kembeq. Sehingga tiang pelungguh sami gantungan ketenangan niki leq beras. Coba tegantungan ketenangan niki leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenang pelungguh sami. Araq ndeq araq beras, tenang, wah. Aneh. Araq beketuan oleh tiang jemaah. Ustaz, tiang ampoq kemauq ape-ape nu yakin kamu kendeq bekerja keras, ampoq kemauq ape-ape. Ampoq tiang bada. Oh iya, ampoq ndeq tebeng ape-ape, insya Allah. Sengaq side yakinin lamun ndeq bekerja keras, ndeq tebeng ape-ape. Iya, ampoq ndeq tebeng ape-ape lamun ndeq bekerja keras. Coba deh santai, yakin bahwa Allah beng tiang pelungguh sami rezeki, jamin rezeki, santai tiang pelungguh sami. Santai, tenang, bae silaq. Kan? Ya Allah. Ya, sekali waktu Ustaz ini pendit, ini telapar, ujian niki. Paran ada ujian lapar niki. Ujian niki tiang pelungguh sami ya, ini leq dunie niki. Ad-dunya darul imtihan. Coba. Ad-dunya darul imtihan. Dunie niki taoq tetuji siq Allah. Setaun de kenyang besuh, besejelun telapah segerah tadi lalu. Betenang-tenang, so. Nggih. Mbe tegantungan ketenangan niki? Leq Allah Subhanahu. Ndaq, kebahagiaan niki ye letaqang siq Allah leq atin tiang pelungguh masing-masing. Lamun letaqang leq harte bende ketenangan niki Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin saq paling seneng Korun. Korun paling seneng. Sai paling sugih leq anu niki? Leq ape, leq penembung niki sai paling sugih? Araq taoq de dulu sebut nggih. Laguq ini susah, Kak. Padahal kelueq harte bende. Sengaq yakin bahwa kebahagiaan niki leq ape terletak leq pade harte bende. Lamun terletak pade harte bende, masaq nah Allah jaq dengan saq bahagie dengan saq lueq harte bende doang. Begitu saq miskin-miskin dia tiap bahagie. Nggih? Jadi yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala niki letaqang kebahagiaan niki leq atin tiang pelungguh sami masing-masing. Salah satu care ente mele tenang, ye kembe ampoq tebaksa suare niki, jemaah. Ye kembe ampoq tebaksa suare niki, ngenjen-ngenjen niki, ye kembe tekese, endah laguq yang penting tepaham, nggih. Laguq bener, paham niki? Paham? Nggih. Maka benjen-benjen suare niki, pediang ke rahmat, insyaallah niki kese. Laguq yang penting nyampe ojok telingan tiang pelungguh sami masing-masing niki. Jari tiang pelungguh sami mun temele tenang, tetep inget Allah. Berembe care ente inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, mele tiang pelungguh sami inget Allah isiq ate kanggo. Mele ente inget Allah isiq bibir, biwih kanggo. Mele ente inget Allah isiq perbuatan kanggo. Terus ape tekadu ucapan-ucapan inget Allah? Ndeq napaq la ilaha illallah doang, jemaah. Ini lamun ndeq kene la ilaha illallah, ndeq inget Allah. Besebut subhanallah, inget Allah aran enu, jemaah. Besebut alhamdulillah, inget Allah aran endah. Ape endah? Benyebut Allahu Akbar, inget Allah aran. Ndeq napaq kene la ilaha illallah doang aran ape? Aran inget Allah. Cuman base Rasulullah, "Afdalu zikri la ilaha illallah." Zikir saq paling afdal, saq paling bagus adalah ucapan la ilaha illallah. Nuh, sering-sering sebut la ilaha illallah. Sering-sering sebut la ilaha illallah. Terus sering-sering sebut la ilaha illallah. Dendeq pas tetebeng, pas terlalu tentang zikir doang tersebut la ilaha illallah. Kenjeke tengawis, kanggo ente. Kenjeke tendeqman berwudu, kanggo ente. Kenjeke ente dalam keadaan haid, kanggo ente. Kenjeke ente dalam keadaan nifas, kanggo ente. Kenjeke ente dalam keadaan wiladah, kanggo ente. Bahkan lamun leq atas senine ente kanggo ente endah. Laguq dendeq saq nyebut, "La ilaha illallah," laguq kembe. Beleq ate besebau nyebut, "La ilaha," sambil renungi nikmat Allah. Nggih. Sering-sering sebut la ilaha illallah. Sering-sering sebut la ilaha illallah. Insyaallah, aten tiang pelungguh sami saq tejeken susah, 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 insyaallah akan menjadi tenang. Inget, dengan-dengan saq ndeq tebenci siq Allah Subhanahu wa Ta'ala pertame. Dengan-dengan saq sering-sering menyebut napi? Menginget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering-sering inget Allah. Adeq te ndaq tebenci isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, dengan saq ndeq tebenci isiq dunie niki, base Rasulullah, aliman, guru. Ini guru-guru. Dengan-dengan saq jari guru-guru agame. Angkaq dendeq bae benci guru-guru agame. Muq side siq Allah ye kangen guru-guru agame, muq side pade benci guru-guru, para ulama, tuan guru. Ya Allah. Dengan-dengan saq bedoe ilmu agame lueq terus rajin ngajarang, ye tekangen isiq Allah. Muq side saq jari manusie panjak Allah, jaq benci leq tuan guru, benci leq ulama, benci leq para asatidz ustaz, benci oleq Dengan saq bedoe ilmu agama, mauq sengsare dunia akhirat tiang pelungguh sami. Lamun tebenci leq dengan-dengan saq alim, leq dengan-dengan saq bedoe ilmu agama, leq para ulama. Kemudian, al ulama warasatul anbiya. Ulama niki pewaris, pengade-ngade Nabi tiang pelungguh sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Jelas kira-kira? Dengan saq kedue, golongan saq kedue saq tebenci, insyaallah, saq kedue. Guru, guru agama. Angkaq mudah-mudahan di jajaran niki selapuq jari guru agama, nggih. Amin. Yakin, jamaah. Lamun mate bila, lele lipaq sedut lilin. Lamun mele bije jari, jari bije jari saq berguna. Sekolahang lah, ndeq ragu-ragu leq Pondok Pesantren Nurul Mujahid. Astagfirullah. Coba ulang. Lamun mate bila, coba. Lamun mate bila, ndeq lipaq sedut lilin. Lamun mele bije jari, jari bije jari saq berguna. Sekolahang wah leq Pondok Pesantren Nurul Mujahid. Ya Allah, lalu bukti wah. Terutama oleh ranjak niki. Jadi ranjak niki harus bersyukur, tulan-tulan sing bersyukur ranjak niki. Nggih? Kanggo harus bersyukur ranjak niki. Menah ranjak mangkin. Menah. Siq napi? Siq alhamdulillah calon-calon, bukan calon-calon, ustaz, murid lama lah itu. Mbe taon belajar niki saq pertame nimba ilmu leq Pondok Pesantren Nurul Mujahidin. Jadi tiang pelungguh sami harus bersyukur niki. Harus bersyukur hadirnya Pondok Pesantren Nurul Mujahidin niki. Harus bersyukur. Nah, berarti kita bersyukur. Tapi tiang pelungguh sami saq jari masyarakat Desa Penembung, ndeq ragu-ragu leq Pondok Pesantren niki, serah awal niki, insyaallah. Insyaallah. Wah lueq lalo bukti, insyaallah. Nah, kali sekali, lamun mate dile, ndeq lupaq sedut lilin. Coba anu niki silaq, wali-wali santri saq baru. Laguq lamun tiang perhatian wali santri, wali santri saq baru be adeq-adeq kelas sekediq, sambil satu ada lalo. Sapu ni. Apa ni jagoan kesin lagu niki? Mbe penguasa apa penguasa? Kesin terbuka niki. Lalu, anu ke. Ulang sekali. Wali santri saq baru. Lamun mate dile, ndeq lupaq sedut lilin. Lamun mele bije jari tejari dengan saq berguna, ndeq ragu-ragu sekolahang jaq Pondok Pesantren Nurul Mujahidin. Coba wali santri saq laeq unit julu. Saq wah ngoneq bije jari saq niki. Laguq keketuan julu meh sekali, saq wah laeq. Araq ndaq perubahan bije jari ndeq leman Pondok Pesantren Mujahidin lamun libur-libur araq seminggu 2 minggu? Hah? Jujur silaq, bejujur. Abaq tuaq anu silaq, semeton tiang. Tiang ketuan side, Kakaq Sarudin. Wah, waktu silaq, tu waktu silaq. Mbe angaq bije baru angkat lime coba. Mbe? Mbe? Masya Allah. Lamun tiang itu bije nangis tiang. Subhanallah. Coba renungin jamaah niki. Subhanallah. Duh. Ulang sekali. Araq ndaq perubahan bije jari saq mondok leq Pondok Pesantren Nurul Mujahidin? Araq. Sepatutnya tiang pelungguh sami harus bersujud syukur. Angkaq lamun Pondok Pesantren Mujahidin jaq denaq pelungguh sami macem anu napi aran saq menu saq meni, ndeq bae jaq abot-abot. Walaupun lalo bukti niki, walaupun lalo jasa ni. Terutama di Desa Penindung niki, walaupun lalo jasa ni. Terutama merubah akhlak-akhlak manusia. Saq lengi jari pacu. Saq lengi jari pacu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, jadi pelungguh sami harus bersyukur niki. Harus bersyukur ikhlas. Pelungguh sami serah di jauh di Pondok Pesantren Nurul Mujahidin. Nggih, karena ia belajar ilmu agama. Ia kembe mampu bisa jari niki gawe dengan pacu. Sengaq maaf-maaf ndeq dapat nyanjung niki. Taoqne beguru ia pacu. Coba ndeq pacu tu ndeq beguru niki. Ndeq pacu bisa jari niki jemaah. Pilih-pilih tao beguru sengaq ie. Pilih-pilih sengaq ie jari julu. Lamun salaq jari julu, payu makmum ndeq naraq kulu. Lamun salaq jari Lamun serah bije jari beli dengan sang ngeremon-ngeremon, milu sang ngeremon bije jari tu dah. Ane milu ngeremon atau milu ndeq ngeremon? Lamun ndeq milu ngeremon bije jari jemaah pilih-pilih taoq beguru. Saq nyambung hubungan kance guru tiang pelungguh sami saq paling guru maha guru, yaitu al ulama yang tiang pelungguh sami cintai, yaitu Maulana Syekh Tuan Guru Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Nyambung sampai Rasulullah sallallahu, ndeqne keru-keru ilmu, insyaallah. Ndeqne keru-keru. Jadi maaf jemaah, tiang berkali-kali bebase leq pelungguh sami. Tiang niki lahir leman keluarga saq miskin, keluarga yang diremehkan, keluarga saq teremehang. Kance kakaq tiang niki. Laguq alhamdulillah, dengan keikhlasan inaq tiang, amaq tiang, inaq tiang merasa bersyukur tiang mampu membangun bersama kakaq tiang niki madrasah, dua madrasah. Angkaqne bersyukur tiang pelungguh sami. Kakaq tiang sudah membangun madrasah di sini untuk umat, tiang pun sedang membangun madrasah di timur untuk umat. Padahal ndeq telahir leman dengan saq sugih. Laguq kembe? Pertama, ie kenaq tetep berguru, kemudian dengan toaq niki patut ikhlas, dan tiang anu, beguru. Lamun tepikir saking sengsare tiang sekolah, jemaah niki, adeq-adeq tiang niki mangkin pakaian tetanggung leq pondok pesantren saq lain ke laguq. Tebeng kepeng semeni-semeni gratis. Tiang lampaq leman niki jok blencong. Lamun araq dengan aseq tiang tekang, tiang tekang, tiang. Lamun ndeq aseq, sampai tiang nyetop mele-mele kabeh. Leman Rembige jok timur sampun tiang lampaq jemaah. Sampai leq Buluh aparan tu. Niki jemaah. Lamun pelungguh sami, ya Allah, kemolah de mangkin. Kemolah de silaq. Silaq. Ikhlas-ikhlas lah serah bije jari niki jemaah. Adeq saq jari dengan saq berguna. Nu saq kedue, saq ndeq tebenci isiq Allah, guru-guru agama, aliman, orang-orang yang mengajar. Kemudian yang ketiga, wa muta'aliman, dengan-dengan saq berajah. Dengan-dengan saq, lamun bahase pelungguh sami, dengan-dengan saq rajin ngaji, wah, nih. Pelungguh sami niki termasuk dengan saq tekangen isiq Allah. Saq rajin ngaji, sampai detoaq maraq niki masih rajin ngaji. Insya Allah, pelungguh sami dunie tekangen, akhirat endah tekangen. Yakin. Dengan-dengan saq ndeq tebenci, yaitu orang-orang yang selalu belajar. Nah, termasuk bije jari niki, alhamdulillah. Alhamdulillah, sekolah leq pondok pesantren agama. Jadi, maraq basen kakaq tiang waktu saq penerimaan napi, murid baru saq wi, lamun belajar ilmu agama, apa? Lamun belajar ilmu umum, matematika, bahasa Inggris, komputer, apa endah? Ekonomi, apa endah? Fisika, apa endah? IPA, apa endah? IPS. dan lain sebagainya niki kanggo ente berajah tulu jero-jero ni. Leq apa aran mun gelar-gelar Kristen-Kristen niki. Pokokte leq luar agama Islam kanggo ente belajar. Laguq lamun ilmu agama, ndeqne perlu dengan Islam, harus Islam saja. Maksud tiang, dakaqne Islam laguq harus tiang pelungguh sami survei julu, serioq julu mengenai ilmu agama. Ndeq sembarangan. Sengaq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna hadzal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum." Sesungguhnya ilmu itu adalah agama. Nggih, agama napi maksud? Agama Islam suci. Sesungguhnya ilmu niki adalah agama. Fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Teliti, pade serioqang, pade gitaq mbe te mebait agama. Ndeqn sembarangan ke. Ndeqn sembarangan ke tebait ilmu agama niki. Ye pun Maulana Syekh baruq bebase niki. Guru tiang pelungguh sami baruq bebase, "Pilih-pilih tao beguru, sengaq ie jari julu. Lamun salaq jari julu, makmum ndeq naraq kulu." Aneh, makmum ndeq naraq kulu. Pilih-pilih tao beguru. Jelas kira-kira? Jelas kira-kira? Nah, nggih jelas. Harus tiang pelungguh sami semangat. Harus semangat. Harus semangat tutuq ilmu agama. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu agamamu leman apa? Mun bahasa side zaman-zaman anu. Apa bahasa zaman-zaman kah? Hah? Ah, umbaqan inaq sampe masuk leq dalem kubur. Ndeq araq batas-batas nuntut ilmu niki. Silaq terus nuntut ilmu. Nuntut ilmu agama. Karena basen agama, "Al-ilmu imamul amali wal amalu tabi'uhu." Al-ilmu imamul amali wal amalu tabi'uhu. Ilmu itu adalah imamnya pekerjaan dan pekerjaan itu adalah makmumnya ilmu. Jelas kira-kira? Jelas kira-kira? Di dalam pekerjaan niki, ye bedoe imam. Apa pegawean niki? Sembahyang, puase, haji, atau saq lain-lain. Ye bedoe imam. Imam niki napi? Ilmu. Berarti lamun te ndeq kadu ilmu, galang bedah leq beruga, iye wah kene nelah-nelah doang ndeq naraq upah. Mele ndeq terimaq amal pegawean te, mele ndeq terimaq atau mele ndeq terimaq? Mele ndeq terimaq, sempurnaang pegawean te niki siq ilmu agama. Ulang sekali. Inna apa? Al-ilmu. Coba. Al-ilmu imamul amali wal amalu tabi'uhu. Ilmu itu adalah imamnya pekerjaan dan pekerjaan itu adalah makmumnya. No, angkaq lebiq-lebiq siq tuntut ilmu agama. Ndeq naraq batas tuntut ilmu agama. Siq berkah apa? Siq beli lalo pahale. Nih, termasuk niki tuan guru niki. Jadi beliau niki tiang temukan leq Anjani niki, padahal beliau wah toaq. Insya Allah, siq lain menuntut ilmu agama, beliau bah ilmu agama. Laguq dakaq menti toaq, bilang Jumat, nggih, bro, bro. Sekali waktu tiang temukan dia bilang Jumat leq pengajian majelis Hamzanwadi satu. Satu dulu. Kan maksudnya yang lama, maksud yang sebelum ada Hamzanwadi dua. Beliau tetap, apalagi di Hamzanwadi dua. Beliau tetap setoaq-toaq niki. Baru bende lagi, belum baru niki. Jempol. Dateng leman mbe? Montong Gamal. Lombok Tengah, ya? Lombok Tengah. Oh, Lombok Timur. Perbatasan. Ie leman dateng ke Jempong. Jempong Ampenan. Pelinggih mbe leman? Kebuk Tengah. Aduh. Mbe leman? Kubur baru, baru. Liwatin kubur araq sekeq. Mulai manu dengan kubur-kubur jari saksi, mulai manu. Tiang tahu lah. Bisa siluet tu banding telu kubur. Ayo, bikin siapa yang beli niki? Apa sih depan niki? Bahul. Apa huda wasilah? Huda nggih, petunjuk. Huda nimpang mangkin. Apa? Huda. Apa? Huda. Jadi lueq dengan saksiang, Pak. Bapak Huda tu. Lamun Lombok Timur niki calon dengan puhang. Tak ada dia ngaran anak saq paling beleq. Mulai niki jaq en maaf. Heran. Baik sida. Munah kena lan, lan nang unin sampai doang. Mun dengan Lombok Timur anu unin. Nak bayar. Lamun dengan Lombok Timur luar biasa sih menghargai meniki. Lamun paling beleq, amun kena Amaq Hafiz, amun Hafizah aran anak, Amaq Hafizah. Lamun mangkin niki Amaq Huda tempun. Nggih, Amaq Huda. Nggih, dengan ding-ding wah. Engkah anu aran lain nu. Hei, aran lain. Tanding, tanding ini. Saya mau layang tanding ini. Girang dengan lain. Nggih, abaran. Amaq, bapak atau amaq? Milih, Mbah. Bapak, oh, Bapak Huda. Bapak Huda ni, Pak, mun berait, sudah sekali-kali, ding, ding. Paham niki? Paham? Tetep tentang ilmu agama niki. Terus. Ini lah contoh beliau niki. Beliau niki. Beliau niki contoh niki. Sila. Kita sarap-rapat niki dulu. Merasa abot-abot. Seorang tuntut ilmu agama niki. Terus sampai temati. Lamun rajin nuntut ilmu sampai temati, malah niki mau diingat misal tua-tua kena Pak Marudin kan. Padahal sekali mumpung tinggal si Tuan Marudin Al-Fatihah. Bagi lamun Tuan Marudin kedua saya jadi keponakan, nakan dia milih ngaji, saya ingat tuh. Kosong. Dah kalau jadi nakan lamun dia jarang milih ngaji. Mak apa tingat? Apa ti? Lagu dengan lain, lagu wajib ngaji. Tingat doang so. Nah niki, Tuan Marudin, Gus Tua. Niki. Niki mbe niki ite bejulu niki maraq kakak niki, sendiri mana bija jari, ente jari maraq niki, maraq ite-ite niki saya, ye bergiliran te idup niki. Muntah mate, mate, mate ite baru teganti si Huda terus. Lagu lamun ite jadi dengan tua, rajin ngaji setiap dengan, lemaq dengan anak, dengan tua, dengan tua niki, seneng denger bija jari ente lamun nyampeang agama. Ni lamun ustaz doang dia demen sedia nyampeang, apalagi anak, anak memang dia demen. Aduh, saya jadi anak tu ni. No, dia demen tergida sedengan anak. Angkat dan lamun mele sedia bija jari demen tedengah isi dengan demen dengah de dengan nyampeang agama. Paham juga? Ini jawaban niki dengan. Si beleq searan pahala dengan nuntut ilmu agama niki sering tiang sampaikan, lagu ni ndeq tiang bosen-bosen ya sampaiang adeq naraq jadi motivasi. "Man jalasa fi majalisil ilmi sa'atan khairul lahu min ibadati alfi sanah." Sai-sai tokoq leq majlis pengajian araq semendaq doang, lebih bagus daripada dia beribadah 1000 tahun. Araq umur sampai 1000 tahun. Hah? Lagu detok wah tokol desa baru niki wah tiang pelungguh sami titung wah 1000 tahun umur tu. 1000 tahun dia nampak itu berjorak-jorak. 1000 tahun dalam keadaan ibadah. Si kelebih pahala aran nuntut ilmu agama niki. Mudine abot-abot dah niki. Sekali seminggu selalu tejangok bija jari tu. Selalu tejangok bija jari. Dua mauq pahala niki. Dua mauq pahala. Pertama, pahala bejangok bija jari tu. Kedua, pahala ngaji. Ketelu, pahala silaturahmi. Dua mauq pahala niki, insya Allah. Terus istiqomah. Terus istiqomah. Nah, dulu malas-malas, dulu abot-abot karena malas niki sifat syaitan. Sifat saya, Setan. Amun demere sugih leq akhirat lemaq, pete bekal niki leman nuntut ilmu agama. Ada saq lain-lain jadi anu doang, perumbuq-rumbuq doang lah silaq. Besedekah, perumbuq, apa endah? Sembahyang tahajud, perumbuq, saq lain perumbuq, laguq pete saq taoqne numpuk, lamun temele sangun saq lemaq jadi dengan saq sugih, pete leman nuntut ilmu agama. Ya, ya. Padahal apa bahasa Nabi baru? Tetokol semendak doang leq majelis pengajian lebih bagus daripada tiang pelungguh sami ibadah 1000 tahun. 1000 tahun semendak tetokol ndeq ngoneq. Sampai-sampai tetunggu asar, semendak. Laguq pelungguh sami wah titung umur tenuq 1000 tahun. Niki araq jemaah tiang leman penemu baru niki bedoe jam mangkin. Ni kakaq tiang termasuk ini, uli kan kakaq ini juga kan aran jaq mau teberang sahabat marah-marah, iya. Nggih. Nah, ini sahabat dengan lain, apa dosa kendaraan ini. Saq belayang-layangan, nggih. Tetungkah, nggih. Nah, jadi, alhamdulillah, pire leman Gubuk Lauq niki? Nah, mudah-mudahan, insyaallah. Mudah-mudahan, nggih, Bapak Uda seke. Angkat bau dene rere lagu lamun salah nyebut ni. Rere dengan nggih, Bang. Bapak Uda seke lagu gandang dulu sebut seke anda. Bapak saya seke. Beketuan aran panjang saudara neke. Nggih, sila. Lamun lain, maaf, maaf. Lamun lain, tiang isuq, isuq kan? Astagfirullah, Al-Fatihah. Berarti aku belum saya ingat. Sering tiang sebut orang isuq Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Semeton, ya? Oke. Ini mau diingetan, kan? Karena pelinggih datang beketuh. Coba nanti pelinggih datang beketuh, di tempat ingetan. Lupa, sesuatu, sedetuh. Saya orang pelinggih. Oh, kena, ya. Nah, nggih. Mangkin jaq saya bije saq paling beleq. Ah, dakan saq leq tu bimbit dan sila. Hah? Berarti Bapak Royan. Bapak Royan, nggih. Nggih, ni coba saling hargai sekediq. Nggih, dapat mereka hargai, pada saling hargai. Namun menun tak berbahasa, jadi memang lemaq itu tempoh temaraq menu. Saya niki. Baru, Huda bin. Saya? Oke. Ha, ini tempoh bin memang. Dia naran saq mangkin julu-julukan selengi-lengi niki. Naran dengan lain sinaran. Aisyah aran dengan Icuk kuning. Subhanallah. Aminah aran dengan Minyuk kuning. Ini dia mana mangkin menegah lah cara-cara. Ya Allah. Khadijah aran kesolah padahal ie bebaoq leq istri Rasulullah saq pertame, Khadijah, ijo kuning. Engkah bae maraq niki jemaah Rasulullah. Dimulai leman mangkin, anak saq paling beleq siq empuh aran. Nggih, anak saq paling beleq. Adeq saq teabadiang aran niki, nggih. Jelas kire-kire jemaah, ilmu mauq leq jelo saq mangkin, kesimpulan niki, nggih. Dunie niki wah tebenci isiq Allah. Selapuq isi dunie niki milun kecuali araq telu. Inget niki, kecuali araq telu. Saq pertame baruq, araq lupa, araq belajar di waktu kecil, ngukir di atas batu. Dewasa laksana mengukir. Tetu, nanti tuan deh. Lamun tak tuan itu ada. Berapa lang tu? Wah, dan nulis lagi. Ingin buat ruan tulisan anu. Nah, cakap mundur bernyanyi. Betul, nawi betul niki. Saq pertame dengan saq tebenci baruq napi? Dengan saq selalu zikir atau inget Allah. Jelas? Mulai dah sering zikir nggih? Nggih. Ganti saq nine-nine ni sambil te sorong Meriap sambil zikir terus. Di teras balik, tokol-tokol sambil begudu, sambil zikir. Ndeq tuk uni sekali, eh, nu ndeq araq beras. Tuk, eh, semame nanti girang lalo sugul kemalem. Tuk, aru ye, anu dang gawe nanti ye saling anu dang main HP selingkuh. Tuk, enggak ada salah seneng dong. Ganti mangkin rasa-rasa lengi-lengi sing api. Zikir ingat Allah. Jelas kira-kira. Saq kedue, dengan saq tebenci siq Allah isiq dunia niki. Aliman, dengan-dengan saq jari guru agama. Nggih, jelas? Ndeq benci guru agama nggih. Tuan guru ndeq benci nggih. Ustaz ndeq benci nggih. Lamun tebenci berarti tebenci Allah. Sehingga ye tebenci, ye tekangen siq Allah. Guru-guru agama niki. Jelas? Saq ketelu. Dengan-dengan saq belajar ilmu agama, mudah-mudahan pelungguh sami niki termasuk ke dalam kelompok saq telu niki. Selapuq tetame niki dalam kelompok saq telu. Pelungguh sami sering zikir. Pelungguh piran aku undang zikir. Enggak, ndeq terus. Terus pelungguh sami rajin girang ngajaran aku. Ape teajaran, Ustaz? Alif tetao alif. Ba tetao ba. Terus ta tetao ta. Ndeq perlu susah tinggi-tinggi doang teajaran. Oh, sai jari murid, Ustaz, lamun ndeq naraq dengan lain gemes belajar ojok itu mana-mana anak. Masih kucing-kucing ajar oleh bale betul. Nggih, jelas? Sendeqman teajar isiq guru-guru saq lain, didik leq ite mana-mana kenal Fatihah. Ape nin? Al-Fatihah, coba. Al-Fatihah. Sering disebut, sering didengar pemimpin-pemimpin zikir Al-Fatihah. Al-Fatihah, anu. Ye kena atau salah, anu? Ye kena atau salah? Lamun salah, tegur lemaq. Ndeq kena Al-Fatihah. Baris embe no? Baris bawah berarti Al-Fatihah dengan. Ape? Al-Fatihah dengan. Sayyidina Muhammad Al-Fatihah ini. Ape saq asli? Lamun ndeq percaye, coba dedengar dalam. Keliru niki. Saq asli napi? Al-Fatihah. Coba. Nah. Terus ulang, wah jelas ya. Wah jelas. Kelompok saq ketelu dengan saq kembe, ndeq tebenci siq Allah. Dengan saq selalu belajar ilmu agama. Kemudian kesimpulan saq kedue, lamun dengan tertipu siq urusan dunia sampai melupakan Allah, diumpamakan seperti apa? Seperti acong. Nggih. Dunia ibarat bangke saq selalu ngejer, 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 ngejer sampai nelupaq Allah, teumpama napi? Anjing. Basen sai? Basen Rasulullah, ndeq napa basen tiang, ndeq tersinggung, ndeq tersinggung. Lamun tersinggung ampun, oh, sang aku maraq menu, lemaq engkah bagus nu. Bagus. Lamun tersinggung laguq ndeq araq perubahan, aduh, engkah ngaji lemaq betul kembin, paran aku basuh. Berarti ndeq araq perubahan aran nu. Ndeq aran dengan tersinggung. Tersinggung aduh saq jari dengan saq pacu. Ndeq tersinggung ampun engkah ngaji, semakin susah. Amin nggih. Mudah-mudahan araq manfaat buat tiang sendiri karena Allah terakhir niki nggih. Araq manfaat buat tiang sendiri, araq manfaat buat pelungguh sami, araq manfaat buat kaum muslimin, kaum muslimat, araq ye, aran ye kadu speaker niki. Mungkin araq doang saq bedengah itu, mudahan bermanfaat endah. Dengan saq ndeqman dateng ngaji, mudah-mudahan ada saq ngaji maraq tiang pelungguh sami. Dengan saq wah ngaji maraq pelungguh sami, mudah-mudahan tetep istiqomah. Laguq sambil betenaq jemaah nggih, bareng-bareng tame surga. Saq ndeqne bagus, leman tiang sendiri dulu amalan. Lamun bagus, bait amalan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun araq bahasa-bahasa tiang saq tiang pelungguh sami tersinggung, temaaf. Karena al-insan mahallul khata wal manusia niki ndeqne luput leman due sipat, aran salaq dait lupaq. Tiang ngiring maaf, nggih, tiang ngiring maaf. Tiang tutup sudah kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.